Tá busca amsan seo agus tá sé chuir thar muil le rudaí beag go deasa. Imreanú mu tíosan. Céir tá an? Céir é seo? Chlarbán. Céir é seo? Clog. Céir é seo? Lego. Agus céir é seo? Reload. As tú céile tá sa mosca? Ach, céir é seo? Tá cheirigh chlios Níl na sleasa fad chomhfhad, tá dhá chlios chomhfhad agus an dá chlios eile. Tá cheirigh chúine an. Cén cruth atá an? Dronnaleog, an mhaith. Measú bhfuil an dronnaleog eile an mbabhairt? Tá. An chlarbán. Cuireadh mé néondaí iad sin. Ó, tá cluife seo spríúil. Cé eile tá sa mosca? Cruth eile. Tá ceann seo buí. Cé bheith sleas atá Haon, dó, trí, cear. Tá cheirigh chlios an. Tá na sleas fad chomhfhad. Tá. Tá haon, dó, trí, cear. Cheirigh chúine an. Cén cruth atá an? Carnóig. Mhaith. Bhfuil carnóig go bith an mbabhairt? Tá bhánam. An Lego. Mar sin cuireadh mé sin néondaí iad sin. Tríolam is ceann eile? Cén cruth é seo? Níl annach sleas amháin, agus níl an sleas sin dírithe tá sé cuair. Bhfuil cúine ar bith an? Níl. Cén cruth atá an? Ceirceal atá an. Agus bhfuil ceirceal ar bith ar an mbabhairt am? Tá. An clog. Maithú. Cuireadh mé néondaí iad seo. Cé eile tá am? Bhí sé seo aithinthe. A cuoinech leat cinteanna mataid? Cheirigh chlios, cheirigh chúine, agus níl na sleas fad chomhfhad. Dronnaleog, an mhaith. Bhfuil dronnaleog eile ar an mbabhairt meas tú? An reload, iontach. Cuireadh mé néondaí iad sin. Maithú. Cé é seo? Cé méid sleas atá? Haon, dó, trí, cín. Trí chúine, trí an tán. Bhfuil trí an tán a bit ar an mbabhairt? Níl. Ach, cé é seo? Snachan nó sreang. Má dhéanann me sé gháile go mo dronnaleog? Céir tá am anois ar an taobh seo? Haon, dó, trí. Trí chlios. Trí an tán. Iontach a leog. Wel bí a breanú háirte de hachain, I bheith an tusa cruthannaí himpeall ort, bhfuil tú nánaí de animnú, bhfuil tú nánaí de aithint. Bí a cuairtú.